Hnub no cov kwv tij lawv caw kuv mus nrog lawv sib tham me ntsis no, koj nyob tsev kuv mus nrog lawv sib tham ib pliag kuv mam los. Ua cas koj mus nrog kwv tij sib tham xwb hnav zoo cuag no na, hnav zoo cuag yuav mus tham hluas nkauj li ces hnav tej niag tsho fab kis no thiab, nrog kwv tij sib tham xwb hnav zoo cuag no na. Koj niam, koj paub tias los caw yus mus sib tham hnav li no thiaj muaj hwj chim, no thiaj ntshai yus, thiaj hais dab tsi los thiaj yuav. Tij, kuv saib xwb. Hnav nrog kwv tij sib tham xwb hnav cuag yuav mus tham hluas nkauj, hnav cuag thaum koj tuaj tham kuv li na. Hnav li no ces yeej mus tham hluas nkauj xwb tsis hnav. Mam nrhiav ces koj hnav pais. Ces no thiaj li os. Tau hnav li no xwb, hnav li no xwb thiaj phim koj. Hnav li no xwb mas, hnav li no ces zoo kawg li mas. Hnav tej lub ris loj loj, tseem lub no los twb hnav mus loj av tas li. Hnav li no xwb zoo kawg li os. Tej tsho ntuav li ntuav no xwb ne. Ntuav li no li cas, ntuav li no yeej zoo kawg na. Hnav li no xwb, hnav li no pais pais pais. Tau hauj lwm li. Pais.